Deuteronomy dal ruk caang ruknak khan tanglei ka rel lai. Deuteronomy dal ruk caang ruknak in caang kuanak tiang ka rel lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah an riak i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih hna lai i na mit le na mit kar ah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na inn i innka tung le na kutka hna cungah na ṭial hna lai. Pakhat in ka rel ṭhan lai. Mathai dal 33 45 nak ka rel lai. Thawngṭha Mathai dal 33 45 nak ah ka rel lai. Vancung pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi miphun a kawlmi phun bantuk an si fawn. A ṭha ngaingaimi kha an hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cu lungvar cu a cawk. Ka nolh ṭhan lai. Vancung pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi bantuk a si fawn. A ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cu lungvar cu a cawk. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian thlua kan chuahpiak ko seh. A pakhatnak ah Deuteronomy ka rel i a pahnihnak ah Matthai chung ka rel. Hihi pahnih hi kemh chih in fale chungkhar caah chimh ka duh ngai. Le Matthai chung hi minung tampi nih vancung pennak a si i ngakchia he aa pehtlai lo tiah kan ruah. Khatlei kan ti ahcun Matthai kha cu vancung pennak kong si caah CE he aa pehtlai bak lo ti khin minung tampi lungthin a um i CE zong ah khin an chim tuk lo. I cu belte cu theologian pakhat a simi E.H. Plumter ti an ti i le amah nih khi tin a ṭial i Matthai dal 33 45 nak hi vancung pennak cu lungvar bantuk a si ti a timi hi ti. Judah mi hna nih Israel mi nih milu an rel tikah ngakchia an rel bal lo. Cun nu zong an rel bal lo. Pathian an biak zongah khan nu cu hitikhin vanpang an khar i hnu le an ṭhutter hna i pa lawng kha an rel. Khatlei kan chim ahcun Israel mi hna rili sen an tan i tingruk kan timi hna zongah khan nu an i tel lo. Cu bantukin tlangcung cawnpiaknak i Jesuh nih rawl a pek i minung thong nga kan timi zongah nu le ngakchia an i tel lo. Pa lawng te an rak rel hna. Khatlei kan ti ahcun an culture um ning ah khan an nunphung ah khan ngakchia le nu kha zeirel lo ngai an rak ruah caah anmah pa upa lawng khan minung an i ruah caah khan Jesuh nih a zoh lengmang tik a si lo. Atu an dir ning tein cun upa le pa lawng hi an i zoh lengmang i a rak ṭhang dingmi ngakchia zei an rel lo caah man a neimi lungvar an kal tak tiah a hmuh caah vancung pennak he tahchunh ning hi lungvar hi a chim ee tiah theologian pakhat nih a ṭial. Cucu ka nunnak a um ngai kei zong ka ruat ve. Atu ah kan chim lengmang mi hi CE tiah kan ti i Christian Education a si i le CE kan timi hi 1751 hrawng ah khan England ram ah William King timi pa nih a rak thawk hmasa mi a si. Le a rak thawk Christian Education tiah cawnpiaknak Khrihfa cawnpiaknak a rak tuah. Asinain a hnu deuh ah zapi huap in a ṭhantertu taktak cu John Wesley rak si. Le 18th century 1800 wancin hrawng ah khin England ram ah Mirang mui a keng nain a tung a niam pahmi pe nga le letmah pasarih hrawng te a simi a tut pah nawnmi pa te pakhat kha le a pa cu Anglican an timi England ram mi Khrihfabu nganpi Anglican ah khan a pa cu priest tlangbawi pakhat a si i amah zong priest si ve ding in aa timmi pa cu pa cu zanlei 3 hrawng ah England ram khuate pakhat ah aa chawk he ti le zanlei chang a vun i chawk tikah ngakchia hna kha a zoh hna i zanlei chang lam a khat lak ba ngakchia an tli thluahmah mi kha a hmuh hna he ti. Cu lio ah cun England ram kha vawleipi a rak lar cemmi a si nain a ṭhangcho tuk lomi ram a rak si ve rih. A ṭhangcho tuk lomi kan ti tikah atu kan sin hi tahchunh in ka chimhmi mu le anmah chan ah cun a mak takmi ram cu a si. Le anmah chan ah khan sianginn ṭhaṭha a rak um ve rih lo, 1800 hrawng ah khan atu bantuk ngakchia pawl siang an kai rih lo, ca zong an cawng rih lo. Cun Khrihfabu zong ah cawnpiaknak ṭha te an neih hna lo caah Khatlei kam kan ti ahcun kum riat in cunglei khi cu rian ṭuan kho an rak ruah hna i cawhnuk hna an rak surter hna. Atu ahcun ruat law ngakchia rian ṭuanter cu ngah bak lo hi ei. Ka fapa Steven rian tam deuh ka fial hmanh ah child abuse a ka ti i child labor a ka ti i a caan caan ah cu capo a chimh nain ka lun hai ti thin a canter hna um. Le annih chan lio ahcun Laitlang le kan sining kha hei tuak kha bantuk ka si ko. Kha kan ngakchiat lio cio kha zinglei kan thawh la cangka nu le pa nih zei kan ti Laitlang lei ah ei kha caw ek na ruh lai hi mu, caw na congh lai hi mu, zanlei ti na than lai hi mu, kha leithuang na pa chuncaw na na tuah piak lai hi mu an kan chimh cio khi mu. Le khi bantuk anmah chan lio ah ngakchia kha rian an rak ṭuan. D.L. Moody nih a tuanbia hitin a ṭial. Ka nu nih ka pa a kan thih tak hnu ah kan sifak tuk i ka fa atu ning tein cun i cawm awk a har ngai caah rian na va ṭuan lai a ka ti ti. Cu ahcun kum 9 le kum 11 hrawng te ka si rih ti. Ka nu ka siang lo tuk, a ka siang tuk, a ka siang ve lo bak a ti. A donghnak ka nu nih a ka timi cu va kal ko cuka cun mirum pa a um i a caw kha a caw hnuk sur piak ding a si caah cuka ahcun caw hnuk surnak ah rian na va ṭuan lai ee ta ka kalter ee ti. Ka upa he kan kal i falung pahnih kan lonh na thingkung tang kan ṭhu i kan ṭap ko ti. A u kha kum 12 amah cu kum 9 le something lawng si rih. Ka nu zong kha ṭap bak ve ti. Le tiva te pakhat um i kan tan kho ti lo mah tiva kha va tan ding a si caah lawng pakhat i cit a hau e ti. Le mah lawng te a rak mawngtu pa kha drug mu zu a ri ciammam i amah le mah kha a thei tuk lo ti. Cu bak ah cu lawng kha ti bak a kan mawngpi thluahmah i a kan citter i ti chung tlak ding kan lo dih cang ti. Kan ṭih tuk cang e ti. Ka upa nih a ka timi cu ka nau kan thi cang ko lai hi te tiah a ka ti e ti. D.L. Moody nih ka leh timi cu ziah Pathian a um nan ti lo maw? Pathian nih a kan veng ko lai dakaw tiah ka rak chimh bal e ti. Ka chim duh cemmi cu anmah chan lio ah kum 8, kum 11, kum 12 rian an rak ṭuan taktak. Cucaah cun zanlei nazi 2 3 hrawng ah Mirang mui a keng nain pe nga le lemma pali nga te simi a tut nawnmi pa ai chok i ngakchia na rianṭuan an rak tlung i bawlung taktak hmanh si lomi a pummi pi kha angki an tuammi pi an i chui lamlak he an tli lengmang mi a hmuh tikah a mitthli tla. Hi pawl zong khi kan Pathian dawtmi fa an si ko ti a lungthin a chuak. Kan Pathian nih khatlei kan ti ahcun a nunnak a bia a ruah kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cu le cangka a nunnak ummi cu ngakchia pawl caah khin cawnpiaknak ka tuah lai a ti i zarhpi ni a dang te sianginn a tuahpiak hna i Pathian bia a chimh hna. Zarhpi ni tin te a chimh hna caah Sunday school te min rak chuaknak hi a si. Cucu pa cu midang a si lo, John Wesley a si. Atu ah kanmah zong nih Baptist zong nih kan i cawn lengmang mi small group ministry hei ti bantuk, Bible study hei ti bantuk, layman ministry hei ti bantuk pawl hna, volunteer ministry ti bantuk pawl zong khi a taktak cu John Wesley nih a rak tuah deuh mi lawng te an si. Le ka chim duh cemmi John Wesley nih ngakchia a zoh hna tikah a nunnak ummi cu kan Pathian dawtmi an si ve caah hi pawl man neimi an si caah kan cawnpiak awk a si ko ti lungthin kan Pathian a fianter. Ka dawtmi unau hna, nan si cio ve lai ti ka ruat i kan fale zeitluk kan dawt. Voikhat cu ka fale sianginn ka rak tlunpi hna i Steven he bia kan ruah. Ka fapa nih ka pa chungkhar kong kan ruat i ka letmi cu nu le pa kip nih fale an dawt ko dakaw tiah ka ti. A ka timi cu no, a daw lo min um ko dakaw ka ti. Zeitindah nu le pa nih cu fale an dawt lo tiah ka ti tikah news a ka rel i fale a zuarmi ka hmuhmi an um e ti. Cu um taktak e. Naite BBC nih Africa ram pakhat ah an va kal i ngakchia a zuar liomi anmah kha BBC spy ṭhauhhlan in si nain a caw ding bantuk an i tuahter i ngakchia a zuar lio cuahmah minu pakhat an tlaih kha. Ruat hmanh, kan fale kan dawt kan ti ko nain Laimi nun ahcun fale va zuar taktak cu tiang cu ka thei lo, Pathian ngaithiam seh mu. Asinain miphun dang cheukhat cu an um ko dakaw. Cucaah cu kan nunnak cu ah patak te khuaruah ṭhan ding a sawm kan duh ko hna. Christian history, Christianity asilole Christian history in the Chin State timi Laitlang Khrihfa thawhkehnak kong hi atu research paper ka ṭial i tlap 20 le tlap 5 ka ṭial. Cu chungah ka nunnak um ngaimi ka ṭial pah cuahmah bakin ka nunnak um thluahmah mi um. Laimi cu tuanbia kan ṭialmi a tlawm tuk caah carel ding a tlawm ngai i journal hei ti bantuk cun Carson cauk an ṭialmi zong a tlawm ngai. Uk 30 le uk 4 hrawng ka khawmh nain a tling lo ngai ka ti khawh zat tein ka tuahmi a si. Cu an ṭialmi ah khin Laitlang ah Baptist Khrihfabu hi a ṭhangcho i cheukhat Khrihfabu zeimawzat khi a ṭum. Cu lungthiang tein mu. Zeiruang dah Baptist a ṭhangcho i zeimawzat Khrihfabu a ṭum timi kha research an langhternak ahcun Baptist Khrihfabu nih khin Sunday school hi usa a pek caah upa pawl an dinh tikah chongtu ngakchia an nei ti. Asina cheukhat Pentecostal Khrihfabu ti bantuk evangelical ti bantuk khat le kan ti ahcun an palh thlu an ṭha lo thlu ka ti nak si lo eh ngakchia pehtlai ka chimhmi mu. Cheukhat Khrihfabu cu mah le Pathian pehtlaihnak, nunṭhangnak, hlimlamnak, a phunphun in piangtharnak nunnak an nei ko a ṭha ko ti. Asinain anmah upa pawl biakinn chung i thangṭhat nun te lawng kha an zoh i kanmah kan tar hnu ah aho nih dah kan chawng lai timi fa an zoh ti lo caah an vun i ṭhang revival a chuak i kum 30 kum 20 tiang cu an nung nain mah hnu ahcun decline an ṭum chuk e ti. Cucu kei cu ka pom ngai hman ko ti ka ruat. Keimah zong research ka tuahmi si ve ka hmuhmi si ko. Le mah chan hi ni caan na ka dawtmi ka fale hna, nangmah le keimah upa hi cu hin kum hlei nga kum 20 ah khin kha hin kum 20 ah hin cun duh zong duh lo zong ah kan tar ko lai. Atu hman hei ka hrong te ah khin science a piah pah cang hi mu. Zeitluk i i ṭamh len zong ah a piah ṭhiamṭhiam ko. Capo an rak saih i pakhat nu upa deuhdeuh plastic surgery ai tuah le a hmai kha tik a rengh deuhdeuh an ti. A vun upat deuh ah cu hmai ti song cu mu le a zohchia te surgery ai tuah le a hmai kha a rengh lengmang i a voi sarihnak surgery ai tuah i a mit i hnu le phan ti kha mu. Le zeitluk kan rengh kan timh len zong ah kan upa ko a lang ko lai. A si kun nih a hin kum 20 ah khin hi SCBC hi aho nih dah a hruai lai? Nihin nan hmaika dir i Bible a rel i thla a sa i thla a cam i kan fale nan hruai ko lai. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Atu worship a kan hruaitu kan fale kan alawm Pathian thawng in na kan hruai. Hi nu kum nga khin na mitthlam cuan ter u law. Tlawmpal ah cun pa te aw nu te aw ti foi te aw. Laimi cu fa kan neih bak in cun mino kan tel tuk ti lo hi mu. Khi kan lungthin um dan khi. Cucaah cu atu ah worship a kan hruaimi kan fale hna kha anmah khi kan hruaitu an si ko lai cu. Rawt hmanh law. Cucaah kan nunnak ah duh zong duh lo zong ah el awk a ṭha lomi cu kan fale khi kan dawt hrim awk si. Khrihfabu nganpi ahcun church school pawl kum khat ah budget ting khat hna an tuah piak ko hna. Thong song an tuah piak ko hna. Zalong tein Sunday school director nih zalong tein palen a suai i cu chungah rian an ṭuan ko. SCUSA nai kan meeting ah mino pawl nih an ka cahmi ka lung zong a ṭha lo hman zong hman ngai te ka ruatmi. Mino cawlcanghnak ah mino cu kan fale nan si kan in dawt hna i nanmah hi tu kan i bochan hna an kan ti kan i lawm ko en ti. Asinain SCUSABT meeting phun ah budget thong nga te kan in hal hna i thi deng bak nan ceih en ti. Kan mithmai zong chia vial kan tuah en ti. Ziah mah tluk le kan dawt ko ah thong nga cu ziah lunglawm te nan phum ko lo an ti. Keimah cu ko SCUSA president ka si cu ei a hman cu an chimhmi cu. Ruat hmanh kan fale budget a pehtlai in mino budget a pehtlai in a caan caan ah cun a vun luh tikah zeitluk in na ceih kan i har. Pathian chaw le va a si caah ti a daw ngaimi pungsan i bia kan merh lengmang a ṭha ko. Asina kan lungthin taktak ah khakha zeitin thla um ti kanmah te kan thei ko dakaw. Cucaah cun dawt timi cu zei si? Catial thiampa pakhat nih love maw? Love kan ti lengmang dawtnak hi kudong chung chiahmi thilri bantuk a si lo ti. Storage chiahmi si lo ti. Dawt kan timi cu motor a hnulei ah innka hrankhumh in chiahmi khi si lo ti. Mipu chong kitchen ah chiahmi si lo. Love kan timi dawtnak cu a tak in karh te le rianṭuan kha si e ti. Nihin na kan fale cungah kan dawtnak a tak a langh hau ko ti chim ka duh. Kum khat ah khin UN nih report an pek ning ah kum khat chungah ngakchia khi a tlawm cem ah million pathum an chuak e ti. Khu se ya thong tong ting kawl kawl holh in le a tlawm cem ah 3.8 hrawng hi vawlei cungah ngakchia an chuak e ti. America lawngte hmanh ah khin a tam tak kum khat ah ngakchia an chuak. Cu chungah cu ngakchia pawl khi sorry America chin in ka chimh mu. UN nih list an lakmi America level in vawleipi si loin mu ting 3.8 million an chuak ti 2019 ah. Cu chungah khin ngakchia min pawl hi an kauh i a pakhatnak ah min tam cem an butmi khi Liam a si e ti L I A M mu L I A N Lian cu salo Liam mu Liam hi a tam cem e ti pa min ah a pahnihnak ah Noah a tam e ti kha tuna Noah hla sa kho mu cun a pathumnak ah Oliver Oliver timi tam e ti min an butmi mu pa pa min ah a palinak ah William a panganak ah Elijah paruknak ah James Benjamin Lucas Mason, Eaton hi pawl khi pa min a lar cemmi an si top 10. Nu min a lar cemmi cu Olivia, Emma, Eva, Sophia, Isabella, Charlotte, Amelia, Mia, Harper, Emily an si e ti. Cu chungah cun a mak ngai ti an ruahmi pakhat te thusan ngaimi cu COVID timi min pahnih um e ti. COVID timi min an bunhmi pahnih um e ti. Le COVID-19 chungah an hrin ca philh lonak tiah COVID an bunh ne ti. I chung cu tuanbia pakhat an ṭial tinak si hnga. Le ka chim duhmi cu ngakchia tampi an chuak i hi a chuak komi hmunhma kan pek lo i kan dawt hna lo i kan chungkhar cio ah hmunhma kan pek lo ahcun nikhat khat ah an nunnak ah lo tlau thluahmah ko lai. 21st century Christian education handbook a ṭialtu pa tin a ṭial. Le ti ti an timi cu atu kan chan i generation Z kan ti lai cu generation Z Z pawl hi cu kum thong hnih hnu chuakmi mu khi pawl kha Z generation generation Z an si i Steven an nu he an ruah an nu nih Gen Z ni si e ti Gen Z timi cu generation Z mu Gen Z timi cu kawl holh in cun zeiti fuhang kan ti lai cu Gen Gen Z si e ti Steven nih ka duh ṭhan lo Gen Z ka si lai lo ti a ti generation Z a chuakmi pawl nih an duh ngaimi ti a ṭial ti hin Le Generation Z pawl nih an duh ngaimi cu hmunhma pek an si ti. Ka hmunhma pek ka ti tikah upa ṭuan duhnak ti khi si lo wei. Pakhat khat ah care tuah i pakhat khat ah amah ca space tuah piak ve kha an duh ti. Space an neih lo ahcun khi pawl kha foi le ban an sin an ra lai lo ti. Cu nih a langhter cu Khrihfabu ah na tuah khawhmi um ko dakaw, nang zong man na nei ko dakaw, nang zong khi kan in bochan ko dakaw tiah kan nunnak a langhter kha si e ti. Cu lawng a si lo, chungkhar zong ah a si hrimhrim e ti. Christian education he pehtlai in DBU Dallas Baptist University i rian a ṭuan cuahmah liomi sayapa pakhat nih hitin a sullam a langhter. Dr. Bruce Pau an timi pa tin a ṭial. Christian Education Handbook a tuahtu si. Le Christian education is the ongoing mo effort to believers to understand, practice, and spread God's revelation or the Bible. Christian education kan timi cu a pakhatnak ah zumtu hna an nun ah an hngalh dingmi kha an i fian hrimhrim a haumi si ti. A pahnihnak ah practice an nunnak patak te an nunpi lai e ti. A pathumnak ah Pathian bia hmailei a karhtertu si lai ti. Le a tanglei ah sullam pahnih a langhter i hitin a ti. Hi cu a bikin nu le pa le siasiamah nih kan awk ngaimi. Fale kan cawnpiak tikah a pakhatnak ah to bring a person to Christ. Amah kha Khrih chungah na ratpi hrimhrim lai ti. A bikin kan fale kan cawnpiak tikah Bible pazat dah a theih timi kha si lo. Bible a hlut pazat a rel khawh timi kha si lo. A nunnak hi Khrih chungah ka ratpi kho maw timi kha sia siama nih a pakhat an ruah ding salai e ti. Nu le pa zong nih kan ruah ding salai e ti. A pahnihnak ah timi cu commitment to tiah ti kha kha Pathian bia a nunnak i a um cangmi kha nunpi duhnak commitment mu khi i fehternak nun kha a neih hau e ti. A pathumnak ah timi cu practice tiah ti i cucu ability practice tiah ti i cucu a theihmi kha letpih a nunnak a nunpitu salai e ti. Ka funton ahcun Sunday school siasiam ah pastor asilole nu le pa nih kan fale kan cawnpiak tikah kan i tinh dingmi pakhat cu Khrih chungah a nunnak luhpi si lai. A pahnihnak ah a cawnmi Pathian bia kha amah le zawn tein a nunpi khotu si lai. A pathumnak ah Khrih caah nun hi hmailei zong ah aa pe kho dingmi dirhmun a dir awk si lai. A pahnihnak timi cu to involve disciple in discovery the gift of God. A nunnak ah Pathian laksawng a tincomi kha amah ten kawl a thiam lai lo caah nulepa siasiamah nih an kawlpiak hrimhrim lai ti. Bianabia tuzing Farasi kan fanu nih hla sa ko Farasi hla sak kha ka thei bal lo cu. Tuak lo thiam ngai kha mu. Aw zong ṭha ngai kha e. Ka kha amah tein Pathian nih hlasak talent a ka pek ti aa thei men theng lai lo cu. Ni khin na sia sia mah nan vun thiah tikah zoh hmanh a chung i gift kha ko nan langhter cang cu. Cucaah ngakchia pakhat na cawnpiak tikah minung pakhat a tlawm cem ah gift a neih ko caah khan talent a neih ko caah mah te ka ralṭha te a hman ngam nak dingah sia sia mah nih nu le pa nih a kawlpiak a chimh kho tu nan si awk si ti. A biapi ngai te ka ruat. A pahnihnak timi cu cucu gift a neihmi chung khan Christian service Khrihfabu chungah tel duhnak lungthin a nei ding tiang hi nu le pa le siasiama nih kan cawnpiak awk si ti. Kha ka dawtmi unau hna, Young timi catial thiammi pa pakhat tin a tial. The Meaning of Christian Education ti ca tialtu pa The Young timi nan rel cio lai te ka ruat. Le a timi cu a nunnak i kong kha chim. Christian education carries me into the church and then out into the world through ministry ti a ti. Christian education kan timi Sunday school nih kan nunnak hi Khrihfabu chungah i tel ve ding in a rak kan hruai e ti. Cu bantukin Khrihfabu leng zongah Pathian rian ṭuan ding in kan nunnak a thlah ṭhan ne ti. Cucu Sunday school kainak chung ka hmuhmi si e ti. Pathian dawtnak in kan nunnak cu a um lai ti ka ruat. Deuteronomy kan relmi kha a pakhatnak Sunday school kong si. Bible ca nih a timi cu fale pehtlai bakin cawnpiaknak direct a chim. Hi khi Bible thiam pawl nih an chimh ning ahcun Matthai 28 hlei kua 20 chung i The Great Commission kan timi Jesuh Khrih nih van a kai lai te bia a cahmi hna ka zultu rak ser hna u a timi kha hi Bible hlun he aa pehtlai an ti. Le CE kan timi fale cawnpiak hi a taktak cun Bible theologian pawl nih an ruah ning cun homemade discipleship si an ti. Sia siama pawl nih an cawnpiakmi cu zakhat ah pakul lawng salai. 80 hi cu nu le pa bak si an ti. Homemade maw innchungkhar in a chuakmi kawl kan ti chan paoh kan ti lai cu. Cucaah cu a pakhatnak ah ṭuanvo a nei cemmi cu nu le pa bak kan si ko. Cheukhat nih kan chim to an nih chan an nih Khrihfabu cu an cawnpiak an ṭha an thiam ve ruang a si an okay ṭha ve. Zong cu aa tel ve ko lai. A taktak kan fale he rawk hna selaw Khrihfabu pi nakin a ngaihchia deuh ding nu le pa kan si dakaw. Sia siama nakin a lungre a thei deuh tu nu le pa kan si dakaw. Pastor nakin a lungre a thei deuh tu ding zong nu le pa dakaw kan si cu. Cucaah kan fale cu Pathian nih a kan pek i kan nunnak a chiah hnu ahcun kanmah rian bak a si ko ti chim ka duh. Tete ka khan peng hi aw ka chim ṭhan lai. Kei nih nan hmai ka dir khawhnak hi ka nu thlacamnak a si. Ka nu cawnpiaknak bak a si. Kum 12 ka tlin bak ka nu nih a ka timi ka fa kum 12 na phan ni pianthar na hau i chanthar holh in mu pianthar na hau na nunnak hrin ṭhan a hauh caah zeidang kan cawnpiak kho lo rah thla kan cam lai a ka ti biakinn a ka kalpi. Nithum le zan thum bak biakinn ah ka riahpi thla a ka campi. Zan 12 tiang hna thla cam. Bible a rel, zeidang pe chim thiam lo. Thla ka cam piak, Bible a rel, a mitthli thla cam. A zan khatnak ahcun kan nu hi a ṭah thu ti phun khi hei ruah salam ko. Asinain zan thumnak thla a cam tikah a nung komi Pathian cu ai hngilh kho ti lo. A donghnak ka cung a thiang thlarau a toih kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah kan nunnak cu ah kan nu le pa hna vacation an lakmi khi khuami i tonnak sawh lawng a dihter hlah u a pam tuk. Vacation an lakmi khi Khrihfabu i holiday sawh lawng, meeting tuahnak sawh lawng le ramvaihnak le ngatlaihnak sawh lawng dihter hlah u. Biakinn ah maw khep ma maw fale he rawl thlacam ṭinak zong hmang pah ve tu u. Cucu kan fale caah thlarau nun ṭhanghnak si lai. Amen. Kan Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah kan nunnak cu ruah ṭi hna selaw Deuteronomy kan relmi kha hiti kan vun langhter ṭhan hmanh lai. Deuteronomy chungah Lai Bible in ka rel cang i Mirang nih a ṭialmi ka uar ngaimi Bible in cun na cawnpiak hna lai tiah Lai i ca ṭial i hika cun hitin a ṭial. You shall teach them diligently. Diligently tiah a ṭial i hi diligently timi khi Merriam-Webster dictionary ka zoh ning ah a sullam hitin a tuah. Anih nih a ti ning in cun show care silole duty a ti. Minung pakhat nih na cawnpiak lai tiah hi Bible nih a langhter duhmi taktak Greek le Hebrew muzin amah i original word taktak a sullam cu na cawnpiak hna lai timi kha na huam le va cawnpiak huam lo le cawnpiak duh hlah a poi lo ti lei khi si loin cawnpiak na rian bak a si ko ti ka chim duh e ti. Nu le pa nih khin fale cawnpiak hi na huam zong huam lo zongah na rian hrimhrim a si ko timi duty kha a langhter duh ti. Cucaah ni ni caan ah duty bak a si ko mi kan tuah lo ah kan Pathian ai lawm lai maw? Aa lawm lai lo. Ezekiel chungah zeiti a vainam kha a chuah riangmang i raltuknak kalpi ṭung lo a sanh ṭhanmi pa cu a cungah chiatserhnak tlung seh ti. Pathian nih kan fale a kan pek ṭung nain cawnpiak zong i tim lo, an nunnak zong remh i tim lo, an ca zong thlacam i tim lo i an ca zong dawtnak taktak langhter ṭung lo ahcun vainam neih ṭung i a chung a sanhmi kan si ṭhan. Kha nih hin in hal sawla ka dawtmi ka fale hna, nu le pa hna, na fale nan dawt maw ti sala ka dawt nan ti dih ko lai ka zumh ko. Nan kei cu ka chim tawn hi mu ka nolh ṭhan ko lai nan thin zong run hlah u law. Kan motor hei ṭhat ning tuak hmanh. Zero mal bak kan i cit i model sang taktak mi. Kan sining nih a thlitna cu poi ka ti lo e. Thil ṭha i tuah ka doh hrim lo e. Na sining nih a thlitna cu motor ṭha zong i cawk. Mercedes zong i cit ko. BMW zong i cit ko poi lo. Inn a million man zong i cawk ko poi lo. Na sining nih a tlinh lo tukmi na fale covo pi kha lak riangmang in nangmah na hmang sual maw timi tu cu hal kan duhmi a si. Motor ṭha kan i cit a ṭha ko. Kha motor man pi kha kan fale khi private school hna ah asilole seng a ṭha deuhmi hna ah khin hei chia tuah hna usalaw an upat tikah fale an lawm ko lai lo maw? Kha telephone kan i cawk i hnu cem a chuakmi ṭhual le kan tele special bakin a hman ma kan thiam sai lo khi hi ko lo maw? A ping na kan hmeh sual lengmang khi mu. Telephone ṭha nih zong cu ṭha ko e. Zakua hna si cu e, a thong hna si cu e. A tu hi lak chih lo bang ahcun mu. A thong hna cu private school kan chiah hna ahcun thlakhat an lak khah bak tuk cang cu. Cucaah cun ni caan na ka dawtmi ka fale hna, nan nunnak nu le pa hna nan fale caah khin na income chungin 3% ta na siang maw? 5% ta na siang maw? America Laimi tampi kan ra i kan fale ca kan ra kan ti lih ka chiah. Zeicahdah kan fale ca paisa kan hmanmi um tuk lo. Kan nolh ṭhan lai. Chawlava cawk hmanh ah Walmart hrawng kan kalpi ko hna cu. Walmart thilri cu ka dua le a ṭha ko nain voikhat voithum voithum hrawng suk law a donghnak cu amah te dir kho lai. Kan theih ko khi mu. Kan fale siang an kai i midang bantuk i brand ṭhami an duh ve cu. Midang bantuk an sianginn an hmuhmi an duh ve cu ei. Midang bantuk kan cawkpiak kho lo hmanh ah middle class mu a lai hrawng tal cu zalpiak i zuam ve tuah hna usih. A caan caan ah cu kan fale ra tuah kha hi kumpi kum khat in ka ṭuan i kha hika rawl va ei ṭi tuah usih, mirang rawl zong ei ṭi tuah usih, ha ra tuah vacation kan lak tuah lai, hotel zong riak ṭi hna usih tiah i sawm pah ve tuah hna usih. Cucu nih cun fale lungthin tampi thluachuah a pek lai. Cu lawng cu lo cu ti si loin nu le pa rian kan ṭuan kan rak tlung kan fale inn ah khan anmah lawng phone an tong ve. Zan zong kan hmu lo, zingka thawh ka hi mom, hi mom, hi dad. Kha si ko tlawmpal bia chim deuh ah fale zong na hmur bak ka chah thluahmah ve cang. Ti bak khan rawl ei zong ah kha phone zoh pah ei a donghnak ka zong nganh thluahmah phung fei te ca. Ni ni caan ah kan chungkhar i rem a za ko tiah ka ruat. Nu le va i ṭhen kan duh bak ahcun kan fale caah a tlawm cun ni thum tal cu khuaruak khuatuk ta hna usih. Nu le va hna kan karlak ah chungkhar rawk kan duh ahcun kanmah nu le va kan dawt lo hmanh ah kan fale cu telh rih ko tuah hna usih. Pale hna zu kan duh tuk ko ahcun ni thum tal cu ṭhu law hi zu ka dinmi ka fa cu a ṭha maw ti ruat ta law ka duh ko. Ka fa nih zu ka din ruang a mithmai chia maw ai lawm maw mi sin a va kal tikah zeidah a va lawh a ca dawn khan tu ka sa maw ti i ruat chih lo ti kan duh piak ko. Cucaah cun kan nunnak cio hi nihin ni caan ah a thar in ka dawtmi nu le pa hna fianter ka duh ngai. A pakhatnak ah duty bak si e ti. Samuel pakhatnak dal hnih 22 25 va rel hmanh tlangbawi Eli fale an sual tuk. Raithawi ding a rami nu pawl kha an tlaih hna an sualpi hna. Eli nih cun Kawl holh in cu ṭawan ci kan ti lai cu a min men cu nan tuahmi a ṭha lo ti a ti ko hna. Asinain fak pin a cawnpiak hna lo. Cucaah cun Pathian lung an tong ti lo i an chungkhar rual te kan Pathian nih a nunnak a lak hna. Fale cawnpiak sawhsawh lo, fak pin cawnpiak hau. Duty ka ṭawan a si ko ti i ruah chih hau. Nu le pa ka rian bak si ko ti i ruah chih hau. President Donald Trump hitin a ti. Donald Trump cu nan theih ko. Billionaire a si, a rum takmi a si. Vanlawng zong amah te neimi pa a si. President zong a ṭuan liomi a si. A fale khi an nunnak a rawk tuk lo tu tiang ah hin. A hniang pa te simi tu kum 16 hrawng si cang i Baron nan theih ko lai i mah pa te zong khi tu kum 16 hrawng 15 16 hrawng si rua ti ka thei lo. Atu tiang hmanh ni smartphone a tong lo an ti. A rum tuk mi chungkhar an si i an cawk kho lo si bak lo mu. Le Donald Trump nih timi cu ka upa khi ruah lo pin zu ruang ah a thi e ti. Zu ruang a thih hnu ah khin ka nunnak bia kaa khiahmi cu ka fale caah law pathum ka suai e ti. A pakhatnak ah no drug, lung drug nan tongh lai lo ka ti hna ti. A pahnihnak ah no smoke, kuak nan zu lai lo ka ti hna e ti. A pathumnak ah no alcohol ka ti hna ti. Zu nan ding lai lo ka ti hna ti. Ka fale mah pathum ka chimh ve hna i Steven nih ka pa hna hnok pakhat kan chap ko lai a ka ti. Zeidah ka ti no keng ti ka chap chih ve tu. Le mah pali hi ka fale ka chimh hna. Ni ni caan ah kan fale zulhphung hi an ngakchia te kan tuah ahcun an i harh ti lai lo. Kum 14 an tlin hnu ahcun na tuah len zong an zul ti lai lo. Cucu a fiang ngai. A pahnihnak ah zeidah a cang ti ahcun khoika hmun ah dah kan cawnpiak hna lai? A pakhatnak kha zeitindah kan cawnpiak lai? A pahnihnak khoika hmun ah kan cawnpiak lai? Deuteronomy kan ti ning ahcun na ṭhut bu zong na cawnpiak lai, na ih bu zong na cawnpiak lai, lam na kal bu zong na cawnpiak lai e ti. Kha zan le lam kal bu zong khin Bible kong na chimh pah lai tinak si. Ih bu zong ah Bible tuanbia na chimh lai tinak si. Kan ngakchiat lio i tenglam tuanbia na kan chimhmi kan philh kho lo tu tiang cio mu. Tenglam taktak ah cu um bal lo cu tenglam hi an kawl lengmang tiang khoika um hman thei lo hi mu. Le a um bak lomi tuanbia kha nu le pa nan vun kan chimh tu tiang kan philh ti lo hi a tang beh ko hi mu. An ngakchiat lio i Bible tuanbia na chimh ahcun an nunnak a tang peng ko lai. Cucaah cun zan ih bu zongah tuanbia te kha Bible bia kha chim hna law ti. Nan ṭhut zongah khin ah Pathian nih an dawt dawkaw ti khi chim peng hna law ti. An lungre theih lio zongah khin Pathian nih an dawt dawkaw ti peng hna law ti. Khi ti an ṭhutnak ah, an dirnak, an kalnak ah, ihnak ah nan chimh ahcun an taksa a lut lai i zeitik hmanh ah an philh ti lai lo ee tiah a ti. Atu nai ah kan fanu nih a kan cawnpiak Samson kan theih cang. Pathian bia ngaih loin a tlau thluahmah lio zongah Bible va rel law nu le pa nih rawl ul thla an campiak zong um lo. Bible an cawnpiak zong um lo. Tha te nun an chimh zong um lo. Job bantukin thlacamnak an tuahpiak zong um lo. Samson a tuahmi kha a hman ko ti a ruah i a pah lengmang a donghnak ah amah zong a thi. Minung tampi zong an thi. Pathian pekmi thluachuah zong a sung ve. A si kun ne ah zeitluk tiang in dah kan cawnpiak hna lai? Deuteronomy nih a kan ti ning ahcun hitin a ti. Amah Mirang buat a kal ning tak an cun hitin Merriam Webster nih sullam a langhter ning ahcun an nun chungah khin body maw the movement parts of the body tiah ti. Hi an taksa chung i an nunnak tiang khi i seh chih ding tiang khin a chimh hna lai e ti. Zinglei an thawh zongah thank you God ti ti kho ding maw? Zan zong ah khin Bawipa kai lawm tuk ti kho ding khin cun harnak an ton lio zong ti kho ding khin an nunnak bak ah Laiholh in cun aa dawh lo ngai na i hruhpi kan ti lai cu. Hruh hi cu Laiholh Laiholh cu i hruhpi kan ti i a dawh cu aa dawh lo. Cunah i nunpi ti deuh ko hna usih. An taksa tiangah i cawh chih ding in nunpi ding tiang khi Deuteronomy nih a chim duhmi si e ti. A donghnak palinak ah zeitindah Pathian bia cu an hmuh khawh awk a si? A pakhatnak ah vanpang ah na ṭialpiak hna lai. Inn ah khin Bible caang tar khi tampi tarpiak a duh Bible ca nih. A si khawh ahcun zunput zong tarpiak a duh. Zunput ṭhut bu zong khin Facebook kaunak sa cun Bible caang te kan hei hmuh lai i oh ti an hei ruat ko lai cu. An lungthin lut ko lai cu. Cucaah vanpang zong ah tarpiak hna ti. Hi khi tarpiak timi zawn te khi anmah Judah Jewish mu Judah holh a rat ning ahcun mezuzah ti a ra i mezuzah timi a sullam cu container ti a ti i annih an phung ning ahcun bawm te khi an lak i cuka bawm ah khan cazual kan timi Pathian bia kha an chiah. Khaka ahohmanh nih ke zong an tongh kho lo. An upat tukmi a si. Khite kha Bible chungah cu zoh law bakam kuang ti bantuk a langhter lengmang khi mu khi bantuk pawl khi si e ti. Cucaah cun an nunnak ah cu bantuk bakam kuang bantuk in an lungthin a chiah i zuam peng u ti. Cucu khoika paoh ah an hmuh hau e ti. Judah mi hna nih cun Pathian cazual te kha an lak i bakam kuang te an sanh i khakha an innka te an chiah tikah an fale nih kan inn chungah Bible um ko timi kha an nunnak um peng e ti. Nihin nang le kei cu Bible ca kan nei nain kan fale nih khoi ka um hman thei lo hi aw. Ral zong kan ral bal tak lo cu e. Kan Bible ca hei thar khawh ve ning mu. Sikan ka nei na ti men lai nain rel lo deuh si men lai aw. Bible hi ba chim thiam selaw ka um har tuk an ti cang lai hi. A tong zong na ka tong bal lo, na ka uar lo tuk an ti lai hi aw. Le mah caah cun kan fale khi kan cawnpiaknak kha kha langhter ka duh. A donghnak ah Mathai chung kan relmi kha Jesuh nih kan fale khi lungvar diamond he tahchunh hna. Hi hi theologian pakhat hitin a ti. Rome theologian John Nolan timi pa tin a ṭial. Diamond nih a man cu a taktak cu deal of lifetime a ti. Nunnak bak khi si a ti. Khakha Rome pawl nih Jesuh nih a chimhmi kha diamond thuhmi um ko timi kha a taktak an rak ruah i Rome pawl nih an rak kawl bal e ti. Jesuh nih pei vancung pennak tluk in man a neimi diamond um ko ti kha thuhmi si ti kha mah ca Israel ram ah diamond an thuh ko lai ti an ruat i Rome Empire pawl an rak kawl bal e ti. Cucaah kan fale khi ṭha tein na ruah ahcun diamond an si ko dakaw. Jesuh nih a timi cu pakhat pa va kal i lohmun ah va kal i diamond an thuhmi kha a hmuh tikah man a nei tuk ti a hngalh caah a neihmi vialte zong kha zuar in cawk a ngamh e ti. Na fale zeitluk man an nei ti nai fiang ahcun na motor zuar hmanh na ngamh lai. Amen. Amen. Na fale zeitluk man an nei ti nai fiang ahcun na inn zuar i na fale caah nun hmanh na ngamh ko lai. Nangmah telephone zong kha kal tak i na fale caah nun zong na ngamh ko lai. Na fale zeitluk man an nei na fiang taktak ahcun zanchiar te nangmah diriamnak so i Facebook na tongmi nakin khukbil zong na ngamh ko lai. Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah diamond hi a man na theih lo caah a si kho men ko dakaw. Siangpahrang pakhatnak ah Elisa le profet fale na tuanbia kan hmuh. Kha an tuanbia ka zoh hmanh ti chung hleitlung a tlami an hmuh ka chimh bal cang. Hleitlung a thlaumi pa nih zeiti keimah ta si lo thlanmi si ai e ti kho. Thlanmi si ai e. Midang ka hlanmi si hi keimah ta si lo. Midang ta kha a keng sawhmi ka si caah ti a thinphang tuk kha. Na fale khi Pathian nih can toi te an hlanhmi si dakaw. Vanram ah na fale man hal ṭhan na si lai dakaw. Vawlei cung hmanh ah dakaw na fale nih an tuahsermi cu na intuar te ko lai cu ṭhatnak zong chiatnak zong. Cucaah cun hi ni caan le ka dawtmi ka fale hna kan dihlak nun i fiang cang seh. Baibal nih a kan cawnpiak bantukin kan fale hna an nunnak ah kan dihlak in man neihter ko hna usih. Lungvar bantuk ruat cang hna usih, diamond bantuk ruat cang hna usih, kan Khrihfabu ruat i zuam hna usih. Khakha man kan na fiang na timi kan na fiang tak lo ca si kho men. Zeicahdah na fale nak in pen na telephone man na fak deuh rih cu? Na fale nak in pen motor man na fak deuh rih cu? Na fale nak in pen na inn man fak deuh rih cu? Na fale thil ṭha tuahpiak nakin nangmah sut i cawk pen na duh deuh rih cu? Hong Kong story va ṭhut i rawl ei pen na duh deuh rih cu? Na fale ca fang nga dihnak ding ah zeitluk in dah na phunzai? Asina nang tham cu online in pe na duh duh nai cah ko cu. Ban khat a man las man ah zei na rel ṭung lo. Cucaah diamond khi Jesuh nih thuhmi um ko timi kan fale an si ko. Chungkhar ah i fiang ko hna usih. Kal ṭhan ko hna usih. Kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuahpiak ko seh.